Kanka baksan. O yerin ne sıkılmışı. Kuş geldi, kuş geldi. Kırma uzun var ha. Kuşlar çok geldi. Kırma sıkılma. Yağmurdan korkmamız. Şemsili avar. Damçı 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 var. Yağmur seviye. Bye bye. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.